ס'קען זיין א שטוב מיט די שענסטע שטוב, מיט די שענסטע מעבל, מיט די שענסטע אלץ באקוועם זאכן, אבער ס'איז פינסטער, וואס האט מען פון דעם? בשעת ס'איז ליכטיג, ס'האט זיך גארנישט געביטן, אבער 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 ס'האט זיך אלץ געביטן. ס'איז א קלארע וועלט, דאס האט דער אייבערשטער געוואלט. ורוח אלקים מרחפת על פני המים גלייך בתחילת הבריאה זה רוחו של משיח. נעשה אדם שטייט אין חסידות, אדם, ראשי תיבות, אדם, דוד, משיח, דאס איז איין נקודה, איין איין זאך, דאס וויל דער אייבערשטער. דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, חסידות לערנט אונז, ער וויל האבן א וועלט וואס וועט זיין ליכטיג, גליקליך, א וועלט וואס וועט זיין דורכגענומען פון ונגלה כבוד השם. דאס הייסט אז יעדע נקודה אין אונזער לעבן וואס גאנץ חסידות מאנט און מען וויל איבעראל אז זאל זיין טאקע אזוי בפשיטות אז אונזער נאטירליכע לעבן זאל זיין דורכגענומען מיט די כוונה פון דעם אייבערשטנ'ס כוונה פון בריאה, אז נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות, דער אייבערשטער האט א געוואלדיגע געוואלדיגע שיינע פאלאץ אין הימל, אלף אלפים פון מלאכים ריבוא רבבה, ס'טוט זיך כל צבא השמים לך משתחווים, ס'איז געוואלדיג. דער אייבערשטער וויל עס נישט. וואס וויל דער אייבערשטער? דער אייבערשטער וויל א וועלט. א וועלט וואס איז א חשך, א וועלט וואס איז א חשך כפול ומכופל, א וועלט וואס איז מלא קליפות וסטרא אחרא, א וועלט וואס איז דא א יצר הרע און א נפש הבהמית. דער אייבערשטער וויל דארטן וויל איך, דארטן וויל איך ליכטיג. וואס איז די טייטש? ס'איז דא א ליכטיגקייט וואס דער רב גארדאן פריער דערמאנט, ס'איז דא א ליכטיגקייט וואס עס שיינט אזוי מלמעלה, ס'איז נישט, ס'האט נישט דורכגענומען דעם מטה, ס'איז נישט געווארן אז דער פינסטערקייט איז געווארן ליכטיג. לשון חסידות החשך עצמו יאיר, וואס איז פינסטער, וואס איז פינסטערקייט קען לייכטן? ס'איז פינסטער, היפך פון ליכטיגקייט. ווי קען זיין א פינסטערע וועלט מלא קליפות וסטרא אחרא זאל שרייען אין עוד מלבדו? דאס איז די גאנצע כוונת הבריאה. און אויף דעם האט דער אייבערשטער גענומען א נשמה. וואס טייטש א נשמה? פשוט אפטייטשן אויף פשוט הייסט וואס טייטש א נשמה? די גרעסטע פראבלעם וואס א מענטש האט באמת אז מ'וועט חוקר זיין טיפער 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 די גרונט פון וואס איז וואטס די ריעל באטאם ליין וואס איז באמת ענג מיט אונז? ווי האוו א פראבלעם מיט איין זאך בשבילי נברא העולם דאס א איד האט א שווערע פראבלעם דאס צו פארדייען. לאמיר זיין, לאמיר זיין ווי מ'זאגט לעטס בי אנעסט, בשבילי נברא העולם? טאקע בשבילי? כ'האב אמאל גערעדט מיט א גרויסע גרופע פון טינעידזשערס, האב איך זיי געפרעגט אזא שאלה, זיי זאגט מיר, ווער איז דער וויכטיגסטער מענטש אויף דער וועלט? דער וויכטיגסטער מענטש, כ'רעד נישט די מאוסט, די רייכסטע, איך רעד דער וויכטיגסטער מענטש, און כ'האב בכלל געדאכט וואס הייסט וויכטיג, וויכטיג מיינט אז אז אלע, אלע זענען מודה דאס איז ממש, דאס דאס איז די נקודה. היה שם פיקח אחד, איין קינד, געזאגט מיטן גאנצן ברענגט איך. דאס איז א נייע דרגה אין עניוות, דאס איז ממש אויף אן אנדערע וועלט. אבער איך פרעג פארוואס, פארוואס טראכסטו אז דו ביסט דער וויכטיגסטער מענטש אויף דער וועלט? אבער וואס מאנט תורה? תורה זאגט בשבילי נברא העולם מיינט אז א איד דארף דערהערן אז איך בין דער וויכטיגסטער לעולם, דאס הלכה מפורשת אין רמב"ם. ס'איז יתכן ס'איז א שאלה אויב עס קען גאר זיין אז דער רבי האט גע'חזר'ט דעם חז"ל, ס'איז באמת א גמרא אין קידושין, אבער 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 א א א חז"ל וואס דער רבי האט גע'חזר'ט בלי גבול מאל. לעולם יראה אדם עצמו שקול וכל העולם כולו שקול. א מענטש דארף קוקען אויף די גאנצע וועלט ס'איז פונקט איקוואל. וואס הייסט איקוואל? גוט און נישט גוט, טוב, רע, אמת, שקר, ס'איז ממש פונקט די זעלבע. ועצמו שקול, מיין לעבן אויכעט, איך דארף קוקן איז אלעס שקול, איך ווייס איך האב א גאנצע היסטאריע און געוואלדיג שיין איך וועל ארום טראכטן מיין מיין אלעס איבער אריבערגעגאנגען אין לעבן, ס'ווערט פינסטער אין די אויגן, אבער ניין, קוק ס'איז אלץ שקול. עשה מצוה אחת, און דער רבי טייטשט וואס טייטש מצוה אחת? מיינט נישט האסט געטון א מצוה געשאקלט א לולב, ס'איז א מצוה, מחשבה אחת, דיבור אחת, מעשה אחת, אפילו איין מחשבה. הכריע עצמו וכל העולם כולו לכף זכות ומביא ישועה והצלה לכל העולם. יהי אור וואס דער אייבערשטער האט געזאגט יהי אור מיינט ביי דיר אין דיין לעבן זאל זיין ליכטיג, דער אייבערשטער וויל זאלסט האבן א ליכטיגע לעבן, זאלסט לעבן מיט א הכרה אז אויף מיר איז תלוי גאנץ סדר השתלשלות, די כוונת הבריאה איז תלוי אין מיר. און דאס איז געווען אמת אין צייטן פון די תנאים, זמן הבית און בית ראשון און בית שני דורך אלע דורות זאכן. אבער כפלי כפליים אלף פעמים ככה איז דאס גילטיג היינט פאר אונז, ווייל היינט שטייען מיר שוין טאקע על סף הנמל, און מען האלט שוין ממש ביי די ביי די ביי די לעצטע טריט פון די גאנץ סדר הזמנים פון תחילת הבריאה שטייט מען יעצט 11 לאחרי חצות, ס'איז ממש אט אט. ס'איז שוין געענדיגט, נסתיים עבודת הברואים, מען האלט שוין ממש ביי די ביי די לעצטע שריט. איז די נשמה וואס דער אייבערשטער האט אראפגעשיקט היינט אויף די וועלט, איז דאס פי כמה וכמה, אז יעדער איינציגער איז נוגע די כוונה, משלים זיין כוונת הבריאה. איז א מענטש קען נישט טראכטן מי אני ומה אני. וואס הייסט מי אני ומה אני? זאגט מודה אני היינט אינדערפרי. וואס טייטש מודה אני? מודה אני זאגט מען דעם אייבערשטן איך אנערקען שהחזרת בי נשמתי פארוואס? ווייל רבה אמונתך, דו גלייבסט אין מיר. ווען נישט אז דו טראכסט אז איך בין נוגע היינט, אז מיין מציאות אין די וועלט איז נוגע אויף משלים זיין די כוונה פארוואס דו דער אייבערשטער האסט באשאפן דער וועלט, וואלט איך נישט געעפנט די אויגן היינט. אלא מאי דער אייבערשטער טראכט אז איך האב עפעס יא עפעס דא עפעס עפעס, איי העוו סאמטינג טו קאנטריביוט, איך האב עפעס דא עפעס צו צוגעבן. און אין דעם משל פון דעם בעל שם טוב וואס דער בעל שם טוב האט צוגעלייגט, אז מען טראכט זיך אריין א מינוט, דעם גאנצן בנין פון די גאנץ סדר הבריאה, עס גייט, מיר שטייען אויף, מיר זענען כננס על גבי ענק, יא, וואס זענען מיר? קליינטשיגע זאכן, אבער מיר האבן גרויסע גרויסע זיידעס און גרויסע דורות, אבער ווער ווער גייט טאקע כאפן דעם ציפור? די קליינע נשמה'לעך היינט. מיר שטייען טאקע אויף הויכע פלעצער, אבער מיר דארפן דערהערן אז יעדער איינער פון אונז איז נוגע. איך בין נישט עפעס נאך איינער, איך בין דער איינציגסטער, בשבילי נברא העולם איז נישט א שיינע, חזל זאגן נישט קיין שיינע פאעטרי, זאגן נישט קיין שיינע ווערטער וואס וואס סאונדס נייס, דאס איז תורת אמת, דאס איז אנכי הוי' אלקיך, ס'איז די זעלבע זאך. און דער בשבילי נברא העולם מיינט אז גאנץ סדר הבריאה, די גאנצע כוונה האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, אבער ווער גייט מאכן דירה בתחתונים? איך און דיר און דיר, יעדער איינער פון אונז, און דווקא היינט און דווקא סוף זמן הגלות זענען מיר די עיקרדיגע נוגע. אלא מאי, מען גייט דורך גאנצע גאנצענע זאכן און מען טראכט ביי זיך, ס'קלעפט נישט. מיין טאג און מיין לעבן און מיין מחשבה דיבור ומעשה לא מתאים, ס'גייט נישט, גייט נישט אויף דעם כיוון. איך זע נישט אז מיינע מחשבות זענען דורכגענומען יעדע מינוט אז איך טראכט. דער אלטער רבי מאכט אונז זייער זייער קלאר, זיי נישט זיי נישט פארצווייפלט, דאונט געט דיסקארעדזשד, ווער נישט אינגאנצן מיואש, ווייל דו האסט א נפש הבהמית. דער אייבערשטער האט טאקע גענומען א חלק אלוקה ממעל ממש, ניין, נישט נאר בנים אתם לה' אלקיכם, נע, נישט סתם אזוי, דו ביסט בני בכורי ישראל. בני בכורי ישראל מיינט דו ביסט מיין ערשט געבארענער, ניין זאגט דער בעל שם טוב, ניין נישט דאס מיינט עס, דו ביסט א בן יחיד צו דעם אייבערשטן, נישט נאר א בן יחיד, דו ביסט א בן יחיד וואס איז געבארן געווארן צו עלטערן וואס האבן לאנגע יארן נישט געהאט קיין קינדער, די אהבה וחיבה וואס דער אייבערשטער האט צו דיר, אין לשער ווער? דו, יעדער איינער פון אונז זענען דער בן יחיד פאר דעם אייבערשטן. וואס טייטש בן יחיד? דער אייבערשטער האט גענומען אזוי ווי א זון, א זון איז א חלק פון די עצם פון טאטן. דער עצם פון טאטן ליגט ליגט אינעם זון. דער עצם פון אלוקות ליגט אין יעדע נשמה. זיכער, חלק אלוקה ממעל ממש, דאס איז כפשוטו. ממש מיינט, ממש פון אלוקות און ממש דיין נשמה. עס גייט אויף ביידע. אבער דער פראבלעם איז, פראבלעם, דער אייבערשטער האט גענומען דעם דעם חלק אלוקה און אריינגעהאקט, אריינגעלייגט אין א זעקעלע פון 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 בלוט און ביינער און א נפש פון א בהמה, כפשוטו, פון אן אקס און פון א פערד, און גיב דיך א ריץ. אלוקות אין א זאק פון א פערד. לאמיר זיך פארשטעלן אביסל אראפברענגען אין מער אין אונזערע אותיות. לאמיר זיך פארשטעלן, רחמנא ליצלן, זאל דער אייבערשטער אויסהיטן, אבער א מענטש איז געצוואונגען אז ער דארף לעבן אין א שטאל. נעמט אים, ער צווינגט אים, דארף לעבן אין א שטאל מיט בהמות וחיות. עסן וואס זיי עסן, שלאפן ווי זיי שלאפן, טרינקען וואס זיי טרינקען, לעבן. ער ווייסט נישט אז, און ער איז דאך געבוירן דארטן, ער אזוי, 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 אזוי האדעוועט מען אים, מען האדעוועט אים אין א שטאל מיט בהמות וחיות. אזוי האדעוועט מען אים. און ס'ווערט נאך ערגער, מ'טוט אים אן טאקע אין א לבוש פון א בהמה, פשוט ער זעט אויס ממש ווי א בהמה, אבער דארט ליגט א מענטש, א מענטש, האט שכל, האט מידות, האט געפילן, ער האט א דערהער, און רוח הבהמה היורדת היא למטה, די רוח הבהמה ליגט אין גראבקייט, ליגט אין צואה. און דארט ליגט א מענטש! געוואלד געשריגן! אבער דאס איז די מציאות פון יעדער איינער פון אונז, דארט ליגט דער אייבערשטער! און מען ליגט אין וואס? אין גשמיות און חומריות און תאוות עולם הזה מיט אלע מחשבות מיט אלע זאכן, באט דאונט בי דיסקארעדזשד, אזוי האט דער אייבערשטער דאס געמאכט, דאס מיינט נישט אז מען איז א פושע, דאס מיינט נישט מען איז א דבר אחר, עס מיינט פשוט אז מען דארף יעצט אויס חשבון וואס מאכט מען דא, וואס טוט מען דא. און דאס מאכט חסידות ליכטיג, חסידות מאכט די ערשטע זאך ליכטיג יהי אור, אז מ'זאל נישט ווערן פארצווייפלט. ווייל איך האב היינט געהאט א מחשבה זרה און אפשר א גראבע מחשבה זרה, מיינט נישט אז איך בין א בהמה. און פארוואס זיצט מען ביי פארברענגען? פארברענגען איז נישט עפעס א דרשה, פארברענגען איז נתייסד געווארן איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק. וואס איז געווען, לאמיר זיך פארשטעלן דארט די מעשה ווי די תלמידים בעל שם טוב זיי שטייען דארטן. ווען איינער פון די תלמידים זאגט זאגט דעם חבר, ביסט הונגעריג? ווארט צו, ווארט צו, דו ווילסט נישט, יו'ל געט פעסט איט, וועסט וועסט נישט שטארבן פון דעם, ווארט צו אביסעלע, ס'איז א תאווה, ס'איז שווער, אבער אבער ס'איז עפעס וויכטיגער דא, ס'איז דא עפעס העכערס דא, און און וועסט נישט אויסגיין פון דעם ביסעלע, דעם די פאר מינוט וועסט נישט אויסגיין, דאס איז איש את רעהו יעזורו לאחיו, מען זיצט ביי פארברענגען, דערמאנט מען זיך, וואס איז די כוונה, וואס זענען מיר דא, מען דערמאנט זיך אז מיר זענען אט די וואס דער אייבערשטער איז קאונטינג אן, אויף מאכן די שלימות פון די גאנצע כוונה פון וואס ער האט באשאפן די וועלט, און ס'ווערט אמאל א מצב אז ס'נעמט לאנג, יעס ס'נעמט לאנג. און עד מתי דארף מען שרייען, אבער מען ווערט הונגעריג, וואס הייסט הונגעריג? הונגעריג מיינט וויפיל, וויפיל קען איך? אבער וואס האנדלט זיך דא די מינוט, ממש די מינוטן, און יעדער איינער ווייסט, איינע פון די זאכן וואס חסידות לערנט אונז, אז א תאווה איז זייער זייער קדוש, דער יצר הרע קומט און זאגט דו מוזט יעצט נאכגעבן דעם תאווה, אכילה, שתיה, ראייה, דאס, דו מוזט די מינוט, און. מען זאגט דעם יצר הרע, איך וועל, I'll get back to you, גיב מיר אפאר מינוט, איך זאג נישט ניין, אבער אפאר מינוט, גיב מיר אפאר מינוט, יא. און מיטאמאל גייט אדורך אביסל צייט און מען זעט מיטאמאל די תאווה ווערט אביסל שוואכער. ער וועט קומען מארגן מיט א צווייטע תאווה, אבער די תאווה ווערט שוואכער. איז בשעת מען זיצט ביי פארברענגען און מען ווארעמט זיך אן, און בפרט אין די ימי סגולה וואס דער בעל שם טוב אדער אלטער רבי האט געזאגט אז יום בו יתעוררו רבבות אלפי ישראל, דער אלטער רבי האט צוגעזאגט. ס'איז א טאג וואס יעדע נשמה ווערט נתעורר, יעדע נשמה ווערט נתקשר מיט די כוונה פון אונזערע בריאה, די כוונה פון די גאנץ תורת הבעל שם טוב, אז אראפברענגען דעם אור און מגלה זיין ווי יעדער איד איז בנו יחידו של הקדוש ברוך הוא, און לעבן מיט דעם אין חיי יום יום, דאס אראפטראגן אין מחשבה דיבור ומעשה, און אמאל האט מען זיך אויסגעגליטשט, און צוגעבן, איך ווייס נישט אויב הרב גארדאן האט געזאגט ס'איז דא נאך א טיפערע טייטש אין דרך ארוכה קצרה, אבער איך וועל זאגן א טייטש וואס איך האב אמאל געהערט, אפשר האט ער דאס געמיינט. וואס טייטש דרך ארוכה קצרה? דערמאנט, ס'איז א גמרא פון א ירושלמי, אז ס'איז געווען אמאל א קינד וואס האט וואס האט איז געקומען בדרך, א איד א מענטש איז געקומען בדרך, און ער האט געפרעגט ער האט געפרעגט א קינד, יהושע בן לוי, יא, האט ער געפרעגט א קינד, ווי גייט מען אריין אין שטאט? האט ער אים געזאגט, דארט אויף דעם וועג איז א דרך קצרה לארוכה, דעם ארוכה קצרה. מ'הערט קצרה? יא, מען מאכט אויף די אויף די דזשי פי עס, שארטעסט שארטעסט, די ערשטע זאך איך וויל איך וויל אנקומען למקום חפצינו, במחוז חפצינו וואס שנעלער. קיצור ער קומט ער קען נישט אריינקומען אין שטאט, בארב ווייער ס'איז פארשטעלט, קומט ער צוריק צום קינד זאגט ער וואס האסטו מיך פארפירט? הרי אמרתי לך דאס איז קצרה וארוכה, ארוכה מיינט גיי דארטן, דארטן איז ארוכה קצרה. קיצור ער גייט און ס'איז א שווערע וועג און ער קומט אן, פרעגט זיך די שאלה, לפועל יענע וועג קענסטו נישט אריין קומען אין שטאט, וואס הייסט דאס א דרך? וואס רופט דאס א דרך בכלל? ער מאכט א שפיל מיט מיר? ווען דו זאגסט מיר דאס א קיצור וועג ס'איז א לענגערע וועג, בסדר, קצרה דא, ארוכה דא, אבער קצרה וארוכה די טייטש אז דו קענסט נישט אנקומען וואס הייסט א וועג? אבער דער אלטער רבי זאגט אונז דא א מורא'דיגע מורא'דיגע נקודה, איינע פון די שווערסטע זאכן, מען זעט היינט די אלע מומחים וואס זאגן מיט די אלע וואס וואס האנדלען מיט די וואס מוטשען זיך מיט אידישקייט, מיט אלע מיט אלע נסיונות פון די חשך הגלות און די לעצטע עקבתא דמשיחא. דער עיקר נקודה נישט, ס'איז נישט די נסיונות. ס'דא א טייטש פון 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 חוזה, דער חוזה זאגט, מ'זאגט והסר שטן מלפנינו ומאחרינו. דעם שטן מלפנינו קען מען, מ'קען דעם שטן מלפנינו זעהן, א גוטער באקאנטער געץ, ער הייסט אונז זאגן דארט, מאחרינו כ'האב שוין אפגעזינדיגט, וואס ווילסטו פון מיר? וואס טוט די שטן יעצט? מ'האט שוין אפגעזינדיגט. דער חוזה געטייטשט אז מאחרינו איז נאך ערגער פון שטן מלפנינו. ווייל די גאנצע כוונה פון שטן מלפנינו איז דער אחרינו. ער וויל אז דער מענטש זאל זיין מיואש. איז ער זאגט אים, דו גראב יונג, דו ביסט אדורכגעגאנגען אזא אזא. דעטס איט, דו ביסט יור א לאסט קעיס, דו ביסט א פארלוירענער. פארטיג, נאך דו קענסט אדורכפאלן מיט אזא גראבע זאך. אין מה לדבר, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן מיט דיר. און וואס ווערט? זאגט פון בשם בעל שם טוב, ס'איז נישט דא קיין גרעסערע מצוה ווי שמחה, נישט דא קיין גרעסערע עצבות, נישט קיין עבירה, נישט דא קיין נישט דא קיין עבירה וואס איז אזוי אזוי הארב ווי עצבות. וואס די די יצר הרע וויל, מ'זאל ווערן צובראכן ביי זיך, מ'זאל ווערן מיואש. וואס איז די פראבלעם? מ'גייט דורך לעבן דעם גיל, יענעם גיל, יענעם גיל, און געפרואווט, געפרואווט, אבער איך האב נאכנישט קיין, איך האב נאכנישט דעם פדה בשלום נפשי. איך האב נאכנישט מסדר געווען מיין לעבן, איך האב נאכנישט א קלארקייט, ביי מיר איז נאכנישט ליכטיג, איך ווער נאך פארזונקען, איך ווער, איי סטיל סטאמבל, איך איך גליטש זיך דא, איך גליטש זיך דארטן, און ס'קומט א זמן, נמאס לי, איך קען שוין נישט, לאז, איך קען שוין נישט, בסדר, ס'איז א וויכטיגע זאך, אבער. זאגט דער אלטער רבי דא גלייך אין אנהייב פון תניא, פאר דו הייבסט אן לערנען תניא, זאלסט וויסן זיין, גייט אמאל אויף דרכים מען קומט נישט אן. יעמאלט קומט מען צוריק און מ'ווייסט איך דארף גיין דעם ריכטיגן דרך. איטס טיים טו גאו אן די ריעל, איך דארף יעצט זיך אונטערגארטלן, איך דארף זיך ממש נעמען אין נעמען די הענט. פרואווט דא און פרואווט שארטקאטס אהער אהין, די זאכן דא, מען קומט נישט אן מיט דעם. און דערפאר וויבאלד אמאל דארף מען דורכגיין די מצבים, הייסט עס א דרך, אמאל איז דאס דער איינציגסטער דרך וואס וועט אונז ברענגען אויף דעם אמת'ן דרך, אז איך גיי יעצט אויף א פדה בשלום אבער עד הסוף, איך גיי מאכן מיין לעבן זאל זיין ליכטיג וואו? נישט נאר אין בית המדרש, נישט נאר ביים דאווענען, מיין שלום בית, מיין חינוך פון די קינדער, מיין פרנסה, מיין מחשבה, דיבור, איך גיי האבן שלום, ביי מיר גייט זיין א ליכטיג לעבן, פארוואס? ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער, אויף דעם האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, אויף דעם האט דער אייבערשטער מיר באשאפן, ער וויל איך זאל האבן די גליקליכסטע לעבן מעגליך. און אמאל ווען נישט איך וואלט געגאנגען און אנגעקומען און אה ס'גייט נישט, וואלט איך קיינמאל נישט געקומען אויף דעם ריכטיגן, וואלט איך נישט געהאט דעם קוראזש, דעם אומץ, אבער איך גיי יעצט עד הסוף. ממילא זאגט דער אלטער רבי גלייך אין אנהייב, ווער נישט, ווער נישט פארלוירן. על כל פנים, אז מ'שטייט, אז מ'שטייט אין די, אין די טעג, און מ'שטייט ביי חסידישע פארברענגען, ס'איז א צייט וואס מיר ווילן זיך אלע דעם צוויי, איינעם צווייטן מחזק זיין און וויסן, האלט, האלד אן טייט. מען שטייט על סף הגאולה, און אין דעם סיסטעם פון יהי אור, דער אייבערשטער האט א כוונה, ס'איז נישט סתם א ליכטיגקייט, דער אייבערשטער וויל נישט סתם א ליכטיגקייט, ער וויל נישט סתם א ליכטיגקייט זאל שיינען פון אויבן, אבער דער מטה איז נישט דורכגעדרונגען דערין, ער האט אראפגעשיקט גרויסע אורות אויף די וועלט, אורות הבעל שם טוב און די בעל התניא מיט אלע צדיקים און אלע תלמידי בעל שם טוב, מיט אלע דאס געוואלדיגע געוואלדיגע אורות. אבער דאס איז אלץ א זאך מלמעלה. וואס ס'מאנט זיך איז אז דער מטה זאל נתהפך ווערן. א איד זאל אליין נעמען די אחריות אין די הענט. דער רבי ברענגט אלעמאל דער חזל אויף פדה בשלום נפשי כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור מעלה עליו הכתוב כאילו פדאני לי לבני בין האומות. דער רבי פרעגט א פשוטע שאלה. כל העוסק כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור גאולה פדאני לי לבני בין האומות. ווער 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 דארט טוט נישט תורה, נישט עוסק בגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור, וואו די גאולה? אלע טוען דאס, און בכלל ס'איז עפעס א שיינע זאך, מען גיבט עפעס א עידוד, ס'איז דאך אלץ מצוות, מען דארף לערנען תורה, מען דארף דאווענען, מען דארף זיין תורה, תורה, ס'איז אלץ מצוות, ס'איז עפעס א שיינע, מען גיבט דיר א שיינע, א שיינע מליצה אז דאס קען דאס זיין, איך בין דאך מחויב מצוה ועשה די זאכן, מען דארף מדייק זיין וואס חזל זאגן דא, כל העוסק, ער זאגט נישט כל הלומד תורה, כל המתפלל. ער זאגט כל העוסק, וואס טייטש עוסק? א עוסק א בעל עסק, ס'איז מיינער א געשעפט, ס'איז מיינער. ווען מ'זאגט מ'זעט א בעל עסק, ער קומט אהיים ביינאכט, ער האט געשלאסן די געשעפט, ער האט געענדיגט, ס'איז אלעס בסדר, ער זיצט ער עסט נאכטמאל. דו קוקסט, ער עסט נאכטמאל, דער צווייטער עסט נאכטמאל, דער דריטער עסט נאכטמאל, ס'איז אלעס די זעלבע, אבער קוק טיפער, ער ליגט נישט אין די עסן, ס'ליגט נאך די געשעפט פון טאג, אך, כ'האב געקענט מאכן, כ'האב געקענט מאכן אביסל, אביסל א בעסערע געשעפט, און מארגן, כ'האב זיך דען פארדייגעט אז דו וועסט קוקן אויף די, אויף די שטערן וועסטו זען, ער ענגבערט עפעס, ער ליגט נישט אין עפעס, ס'רעדט נישט צו אים. תורה און מצוות איז אונזער עסק. ס'איז נישט א זאך וואס מיר, איך לערן תורה און איך דאווען, און איך האב געענדיגט לערנען און איך האב געענדיגט דאווענען, יעצט טו איך, טו איך מיינע מעשים. ביי מיר איז תורה און תפילין דאס מאנט, דאס מאנט חז"ל. מוז זיין א עסק, א עסק איז די טייטש אז איך ליג אין דעם יומם ולילה, איך חלום פון דעם און איך טראכט פון דעם בשעת אכילה און בשעת השתיה און בשעת ה. וואו נאר, דאס איז מיין זאך, פארוואס? ווייל איך טראג אן אחריות, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן רבה אמונתך אז איך דארף עפעס דורכפירן דא, נו, אז דער אייבערשטער גלייבט אין מיר, וואס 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 זאל איך קוקן, וואס טו איך מיט דעם? נאך זאגט דער רבי נאך א ווארט עסק, מען זעט א טבע פון א פון א בעל עסק, איך האב נישט מצליח געווען נעכטן, מארגן פרואווט ער נאכאמאל, איך וועל מאכן א בעסערע געשעפט מארגן. ס'גייט נישט, די ביזנעס גייט, ער וועט ווייטער משקיע זיין, ווייטער משקיע זיין, ער ווערט נישט נתפעל, ער גייט ווייטער און ווייטער. און דאס איז די נקודה וואס מיר וואס מיר ווערן נתעורר ביי אזא צייט פון י"ט כסלו, ווען אור וחיות נפשינו ניתן לנו, דאס איז די טייטש וואס דער רבי רש"ב האט געשריבן אין י"ט כסלו, אור וחיות נפשינו ניתן לנו, דאס האבן מיר באקומען אויף דעם טאג, ס'איז ליכט, ס'ווערט ליכטיג, און איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק, און מ'זאל זיך שטארקן, און וויסן אז אויף אונז איז דאס תלוי, און אויף אונז אויב ס'איז תלוי מיינט אז מיר האבן די כוחות אויף דעם, און למרות אז ביז אהער, ביז די מינוט האט מען נישט מצליח געווען, און מ'האט נאך געהאט כל מיני עניינים דא און דארט וואס שלעפן אונז אלע זאכן, איז יעצט איז די צייט וואס יעדער איינער וויל זיך באטראכטן, און באטראכט וואס אליבא דנפשיה, און איך וויל מאכן אידישקייט מיין עסק. אלץ אלץ פירט זיך ארום די נקודת היסוד, אידישקייט איז מיין עסק. וואס איז די נקודת היסוד פון מיין טאג, די צייט ווען איך דאווען, דארט איז מיין, דעטס ווער איי קאם אלייוו, דאס איז מיין מיין חיות פנימי נפשי ועצמי, דאס איז די, איך זיץ און לערן תורה, דאס איז מיין וועלט. די אנדערע זאכן, אלץ פירט צו דעם נקודה. און די און די און די כוחות וואס מיר האבן אויף דאס דורכפירן איז טאקע דורך לערנען א ווארט חסידות, אז ס'ווערט ליכטיג, אז מ'לערנט א ווארט פון אין עוד מלבדו, איז נישט עפעס א שיינער פתגם, דאס איז א זאך וואס מ'נעמט אריין אז ס'איז טאקע און נישט נאר בשעת מ'פארמאכט די אויגן שטייט אין חסידות אז מ'קען נישט קוקן אויף וועלט ווייל ווייל וועלט שטערט, איך וויל טראכטן השם אחד, אבער דערנאך ווען ער עפנט אויף די אויגן מיטאמאל סטאפ, ס'קען נישט זיין קיין סתירה. דער השם אחד דארף דורכנעמען אז בשעת איך עפן די אויגן איז הוא לבדו הוא ואין זולתו כפשוטו, און דאס טראגט אראפ אין מיין מחשבה דיבור ומעשה בין אדם לחבירו בין איש לאשתו בין אב לבנו בין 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 בינו לבין קונו, ס'איז אלץ אן אחדות הפשוטה וואס נעמט דורך יעדן נקודה יעדע פרט פון אונזער לעבן לחיים לחיים, מיר זאלן זיך אלע שטארקן און שטארקן זיך אליין און וויסן אז מיר זענען די וואס וועלן דורכפירן די כוונה פון גאנץ תכלית הבריאה, מיר זאלן זיין די וואס ברענגען ישועה והצלה לכל העולם כולו. מיר האט אמאל געפרעגט א מורא'דיגע קשיא, ווי קען איך קוקן, די תורה זאגט איך זאל קוקן אויף מיין לעבן שקול, ס'איז נישט שקול, לעולם יראה אדם עצמו שקול. איך ווייס מיין לעבן איז נישט שקול, איך האב אסאך אסאך פעקלעך אויף מיין זאכן שקול, ווען דו זאגסט מיר לעולם איך דארף קוקן אין די מינוט אז ביי מיר איז אלץ שקול, די נעקסטע מצוה וואס איך גיי טון, די נעקסטע מחשבה דיבור ומעשה, וועל איך מכריע זיין מיין לעבן. יעדער מענטש האט א שליחות. מיין שליחות איז נישט דיין שליחות, דיין, יעדער איינער האט א כוונה, יעדער איינער האט א נקודה וואס מיר דארפן צוברענגען צו ברענגען די וועלט צו איר שלימות צו איר תכלית. לגבי דער נקודה וואס איך דארף דורכפירן איז אלע אנדערע זאכן אין מיין לעבן שקול. ס'איז נישט נוגע, איך האב יא געטון נישט געטון, די נקודה בלייבט שקול, כל זמן איך קום נישט אן די נקודה איז אלץ שקול, ס'איז נישט נוגע וואס איך האב געטון ביז אהער, דו דארפסט זיין פאוקוסד אז ס'איז דא עפעס אין וועלט וואס איך דארף דורכפירן, און חסידות זאגט אונז אביסל א דערהער, וואנעט ווייס איך וואס איז מיין נקודה, עס קומט אן די שווערסטע, פארוואס? ווייל זה לעומת זה עשה אלקים, וויבאלד איך האב דעם ספעציעלע שליחות, ביי מיר איז זייער זייער נוגע אז מיין שלום בית זאל זיין ווי עס דארף צו זיין, קומט עס אן שווער. האב איך יעדע מניעה ועיכוב. ביי מיר איז נוגע מיינע חינוך הבנים זאל זיין כדרוש, ביי מיר איז זייער זייער שווער. ביטער שווער. פארוואס? ווייל דאס איז מיין, דאס איז מיין אתגר, דאס איז מיין טשעלענדזש וואס איך דארף דורכפירן. און בנוגע דער נקודה טראכט נישט וואס דו האסט געטון ביז יעצט, ס'איז נישט נוגע. ס'איז מצליח געווען, נישט מצליח געווען, ארויף אראפ, נסיונות, דורכגעפאלן, ס'איז אלס, ס'איז אלס תחבולות היצר. זאל דער אייבערשטער געבן אז מיר זאלן אלע נתעורר ווערן מיט דער התעוררות נקודת פנימיות ועצמות הכוונה תכלית הבריאה, און וויסן מי אני ומה אני, און דער איינציגסטע ענטפער אויף דער מי אני ומה אני איז תורה, און תורה בכלל זאגט בנים אתם לה' אלקיכם, און תורת החסידות זאגט בני יחידי פונעם אייבערשטן, און תורת הבעל שם טוב זאגט נישט סתם בני יחידי, נאר בני יחידי וואס זענען געבוירן לעלטערן לעת זקנותם, דאס איז אמת ווי אנכי הוי' אלקיך.